Malawi anzanga, lero lino ndabwera ndi funso. Ndimafuna ndikufunseni Malawi anzanga kwina konse kumene mukundimvera. Kuti kodi chimene timafuna tikamasintha mausogoleri ndi chani? Ndafunsafunso ili zikuoneka kuti Amalawi tinabalalika. Andi tikamasintha mausogoleri chimene timafuna sitikuchiziwa. Chifukwa nakha kuti timasintha usogoleri ndi cholinga chakuti tiyeseko ena tisiyanise ndibwezi tikumasiyanisa, ndipo tikukasiyanisa ndikuona kuti bolako awa ndibwezi tikumayamikira, ndi cholinga chakuti angakhale kumwamba Yehova naye azikondwa nafe kuti no, ana wanga wakhala nthawi yayitali akuphinjika, andidandaulira, andilirira, andigwadira kundikwerera mapiri, lero lino ndawasinthira usogoleri. Lero lino akusangalala, akukondwa nawo usogoleri uwu. Koma zikuoneka kuti kwa ife Amalawi sitiziwa chiyamiko, sitimuziwa wabwino, sitiziwa wokoma atani, sitimaziwa kusiyanisa, ndipo zikuoneka kuti ife Amalawi tikamasintha mausogoleri timasinthira mausogoleri mwasankho. Potengera kuti uyu ndi wa chigawo chakuti, uyuyo ndi wa mtundu wakuti, osati kusintha ndi cholinga chakuti tione kusiyanisika ayi. Munimvesese bwinobwino. Chifukwa nkha kuti timafuna kusintha ndi kufuna kuti tisiyanise tione kuti kodi amene aliko bwino ndi ndani, ndibwezi zina za Malawi tikumayamika. Mukuona kwa ine ndibwezi zina zitikumayamika. Chifukwa MCP pamene tinkayisintha timati MCP ndi yankhanza, ndi yakupha, imatigoneka pa mafuta 3 weeks panzere. Azimuna kusamuka manyumba kuchosa, kusamusa mablanketi awo, kusamusa mabedi awo, ndikumaka gona kuzibwezi muzina lakuti likupita kukadikirira fuelo. Azikazi manyumba paka ndikufika potopa. Sugar timazikhala panzere ifeyo. Sugar watu wamakapezeka ku Mozambiki, sugar watu wamakapezeka ku Zimbabwe. Chimanga chimakhala modu mitengo timagula 30 chakuti 1000. Kwina mabagi amagulisa 100 chakuti 150,000. Magroceries samati akweraso liti akwera liti. Kwa chasi mati agwaso liti. Yosakhazikika ngati kapena kuti amene akuyendesa zikowo ndi mbuli, koma ali anthu oti eti atanapita ku sukulu. Kulepsa kuipanga control kwacha. Nkhanza too much, aliyense amene angayankhule amakhala pa chiopsezo, moyo wake banja lake limakhala pa chiopsezo. Tikanena nyamata azikwanje nde kunali kuchimake kwazi kwanje kuno, kunali kuchipinda kwazi kwanje. Uwina aliyesa amene angayankhule ndo amademo kuti alekeze kupanga mademo nkhani inali zikwanje. Ma servant civil akati adandaule ayende pansewa pange matching nkhani inali mademo nkhani inali azikwanje. Kuchechedwa azimayi kukhapidwa, azibambo kukhapidwa. Namiwa nduja toka amene timachita kumuonera pa ground la kulilongwe. Nkhanza zokhazoka zimene amachita MCP. Ndeti nabwera pamozi ndikuti tisinthe boma. Lero tasintha, tayambaso fiko. Ndiye chimene mukufuna ndi chani? Chimene timafuna ndi chani? Kodi mwina kapena mwina tipite ku chipatala pakufunikira kuti mwina tikamwe panadolo. Ine sindikukumvesesa nditu Amalawi. Lero mwayamba kudandaula bambo awawa adadi analitenga ziko lili masanza, lili long'ambika. Itakhala nsima tikuzakunena kuti ndi nkute. Mmene analipezera zikweli. Budget yake sinambe kugwira ntchito. Ayesesa kulikokera zikweli, ayesesa kumenya nkhondo mpaka na lero lino tidakalipo amoyo. Pamene MCP mafuna kutipha. Analima chimanga ndikukachisunga mu nkhokwe za kwawo kulilongwe, ndikuchise cholinga kuti azachigulisa mu nthawi ya February, nthawi ya January, koma mitengo yodula ndi zimene iwo amafuna. Ndikumanama kuti chimanga muno chilimo, koma chimanga mmisika usapezeka. Chikhaleni icho chimanga atachisunga. Koma dadi abwera pakukhala munthu tate wozindikira, komanso munthu wachikulire oziwa kusunga banja lake, munthu amene ali ndi experience, munthu amene ali woti ndi woyitanidwa maitanidwe ake, usogolera wake ndi wamaitanidwe. Wayesesa kumenya nkhondo, walimbana nako mukulimbana kwabwino. Malo moti lero tizimuyamikira, tigwirane naye manja tipitirize, tayambaso kumatokota. Mwamba kale kuuwa ngati agalwa chiwewe. Ali apa kumangolubwa, ali apa kulubwa, uyu akulubwa zake, ayi mwanti. Chimene mukufuna ndi yana Malawi, munakhala bwanji kodi? Muli anthu antundu wanji?
iye mukutimvesa chifundo kwambiri Malawi, mukutimvesa chifundo. Kodi mukufuna kuti president amene azalamule azakhale wa mtundu wanji? Azagwe kumwamba? Kodi APM mamutenga kuti iye ndi mungero? Maganza kuti APM akabwera basi zonse zangoenda tayare 100% masiku ochepa? Pano patili ndi 9 months imene wakhalapo APM, 9 kapena 8 months waendesa boma ililo opanda budget. Mukumvera kaya? Koma mwana wa mweni wayesesa pakulikonda ziko lake, koma lero mwamba fwiko I end up hey mwanti atani kumango zinthu zopanda pake. Munakhala bwanja Malawi? No, sinthani khalidwe, musinthe khalidwe. Ngati mupitirire kuchita moteromo ndifuna kusimikizireni, andale azapitiriza kukukololani ndipo simuzapindula nawo andale, muzakhalira kulira kwana nanu mpakana. Even ngakhale zitukuko makonstituency mwanu zizafika mosakomera inuyo, koma mungokomera iwo andale. Ndrama za mpira zakhala ali kuthyolera mathumba chifukwa malo moti inuyo muziona kuti kodi uyuyo ndi uyu amene aliko bwino ni ndani, mumangolimbana ndi kufuna kumuchosa munthu pampando mosamuonera zifukwa zake zimene zili zokwanira. Ife munakhala kuti mamuonera zifukwa zokwanira ndi bwezi wina mutamusankha wina wachiwiri uyo, ndi bwezi mukumakhala ndi mtima womasiyanisa ndi kumana kuti no ujaye ndi ibola uyo abale tenti mugwiriseni uyo andi tenti gwirane naye manja. Tichite zinthu zoti mwina tingathe kupindulwa naye, koma ayi akangolowapo uyu pang'onong'ono mwayambako, akangolowa uyu pang'onong'ono mwayambako. Ndiye chimene mukufuna ndi chani? Ndiye ndikufuna ndiyankheso yamati Chiza Nkandawire uyu wa maspeksi yake ngati akutaya mazi uyu, wofira pa mulomo ngati wathira lipstick uyu. Kodi iwe ndikufuna ndikufuse amene ukuti Chiza Nkandawire ukhale kuti mutu wako ukugwira, ndiwe munthu wanzeru kapena ndiwe munthu wozindikira? Ndibwe zuli kumaiko ainu ake? Ndibwe ziutazipasa kukhala foreigner la kumaiko ainu ake? Ndibwe zuli kapolo kuziko la inu ake? Neso kanabela kuziko lako lino? Sukulu wako ya inaita mapindulu ya kuno ku Malawi ngati ziko lako. Koma lero ndikumbwambwana kwako unauluka ndikuchoka kuno ndikusiya azibale yako kuno ndikuwasiya makolo yako kuno uli kumaiko ainu ake akunja. Ndiye ukumatokota kumeneko za APM haya iwadwala isali bwino apange resign amene akhale akwena kukhalapo ndi Geniansa ino DPP mukwena musamale Geniansa manti. Kodi chimene ukutanthaza ndija? Kodi Peter unasainiana naye patipo kuti iye ndi chisulo samadwala? Adadi unasainiana nawo pati iweyo Chiza Nkandawire kuti iyeyo ndi chisulo samadwala? Usati yankhulise molakwika. Kumbuyo konse kutakhati kumakusata pa page yako umayankhula umatokota za MCP ayi sizili bwino zikofunika tisinthe Amalawi tigwirani. Chimene unachiona iwe china kuyabwa ndi chani ku MCP? Lero lino abwera amene wabwera wina amene akulamulira momuti uyambe kugwirana name wambaso koma mutokotera utaja ndrama za MCP. Ife tikuzakale timaziwa kanga koma tokota za MCP timazakale kuti iwe ndiwe wa MCP. Ndeso notamvesa atifa tikuze Peter ndi munthu. Peter akhoza kudwala, wamvesa kaya? Peter so akhoza kumwalira monga mene ungamwalirire iwe, mene so ungadwalire iwe. Peter si chisulo. Nde akanyamuka muno kupita ku South Africa ukagwira ntchito za boma, iwe usamabwere pa media mundu kumati nyasa ife ndizi specs zako zoipazo. Ndikumabwera pa ndikumatokota ndikuzuwa china chilichonse information ina iliyonse kuchipatala kumene anapita uko anthu ena konko kuchipatalako anditumizira information. Amakutumiza information ngati ndiwe ndani? Iwe amakutumiza information ngati ndiwe ndani? Ine Peter ndimayankhulana umayankhulana ndi Peter ngati ndani? Akukuziwa iwe? Akukuziwa? Mutu mene musakubwera sisi mukutanthauza cha? Tanthauzo la kungometa mpala daily kumangometa mpala chikutanthauza chani? Palibe tuwambe wakulu kunja kuno tonse ndife maliro. Mwamvera? Zimangosiyana masiku, wina kudwala lero, wina zadwala mawa, wina kufa lero, wina zafa mawa. Nimene zimakhalira kulibe kotu wamuyaya. Ndenu ngati magaganza kuti president wanu wazakhala wamuyaya, kamuzu wanu uja munka ankakunamizani ndikumasintha anthu mitima, ndikumatenga mitima yana, ndikumazimangirira, ndikumati azakhala wamuyaya. Kulibe ziku lakeli. Lero sana pite. Nde musiye kutokota zopusa za Peter. Nayeso ni munthu akhoza kudwala amamva kupweteka.